auténtica, la original, con sentido no. Pueden pedir su pedacito de pastel, como la de palabra, claro que sí, en este programa súper especial, su cachito de pastel, para la gente que hoy quiera un cachito de pastel bien bonito, con una gelatina que está sabrosa. Vamos a dedicar este programa para mis carnales, para Braulio Ismael, a toda la familia del Fiesta Tropical de Toluca, con el cariño de siempre, San Miguel Amilanco. Siempre tenemos el tiempo los carnales de hace muchos años, esos son carnales, no mamadas. Vamos a la pista, vamos a dedicar esta grabación con mucho cariño para la gente que hoy nos acompaña, para que lo bailen con sabor sabroso, en este programa súper especial, claro que sí, en esta noche de Gazapo. Nos dice, ¡vámonos a bailar! ¡Que bailen las luces, Inge! ¡Vamos agarrando pareja! Empieza con sabor, se llama la cumbia de los espectros. De los espectros. ¡Venga el ritmo! Llegó a ser un salón de ajena. Dice así, es el aniversario de Luis. ¡Sale! Vamos a ver la pareja, dice. Convertir a Mayaco a una Mayaco salsero. Órale pues. Ya ves, hijo. Como en la calabacea, perdón. Vamos a enviarle un saludo para el DJ que no sabe dónde tiene los pies. El DJ, perdón, el DJ el de las luces. Que bueno, pues hizo un cable y bueno, pues ya se fue la luz. Fondo. Pensé que te fuiste y empezó a llorar. Seguro se acordó de mí, te conocí. ¡Oh, la la! Pero suéltame con esas ganas. ¡Oh, my God! Buscando mi manera, estamos enredos, aunque siempre fue. Ya no quiero ser. Ay, chiquita, báilalo. Alcanza a tu pareja, el güey que tengas al lado. Sácalo de los pelos y dile, ¡vamos a bailar! Seguro se acordó de mí, que te conocí. Pero suéltame. Y Dios adelante. No quieres con manos, no quieres. Que siempre fue. Vamos a bailar salsa. Me duele cada que tus besos. Me duele cada
sin duda de regreso. Y aquí le logras un contacto el corazón. Sin embargo, nuestro corazón sin poder es algo diferente. Algo diferente. Y tú lo pusimos nada de eso fue propósito. ¡Vamos, dice! Bueno, veis, acá otra vez igual. Ángeles del infierno. Y soles. Sabroso, sabroso. Ay, mi amor, donde quiera que estés, en la posición de la niña amiga, díselo. Ya están presentes, ya están allá arriba, ahorita. Bueno, soy en ese programa para la banda Rock and Roll, Los Ángeles del Infierno y Noche, la banda rock and rollera. Mañana se lo peguen en esta noche especial. Bueno, soy en ese programa. Nada más nos falta el platillo fuerte de la noche. Vamos a dedicar una grabación muy bonita para mi gente que hoy nos acompaña de diferentes lugares de Ecatepec. Por ahí dicen de Ecatepec. Saludos especiales a toda la gente de claro que sí. Esta noche nos acompañan de diferentes lugares de Lerman. Hoy en este programa súper especial. Vamos a bailar sabroso de la ocasión que vamos a dedicársela con mucho cariño para la gente que hoy nos acompaña en esta noche formidable de aniversario. 16 años de vida. Un gran amigo, Tony Mix. Anubis Disco. Se van las luces, así que traigan las luces. Vamos a ver la que dice. Vamos a bailar con sabor. Enséñame, señora, y se titula Cariñito. La cumbia de Records Boys. ¡Venga, ritmo!
Sí, señor. ¿Con quién? ¿Quién es? Ese soy yo. Pista llena, pista llena. Se llama la cumbia de los Betos Boys. El tema dedicado para Gaby. Esta noche Gaby. Para su jefe. ¡Hola, la! ¡Suave, suave, suave, suave! Esta noche la reina del sabor. Gaby. El sonido tiene su grande. Pista llena, pista llena. ¡Hola! Esta noche la gente que lo original es el diablo. El sonido que no se grande. Feliz aniversario, Luis. La última máquina. ¡Hola!
parece, le gusta en esta noche formidable. Vamos a dedicar algo para los grandes amigos que hoy nos acompañan, por supuesto. ¿Para quién? Para los misiones de Santa María Tarasquillo, que ya están presentes. Buenas noches, bienvenidos. Y un momento de gran grabación que se ha puesto de moda en todos los lugares que se presenta el sonido que nació grande, y es algo muy comercial. Ustedes lo escucharon con muchos sonidos, ustedes lo han vivido, lo han sentido, con un sentimiento muy especial, ya que muchos niños que andan por ahí buscando una mujer, engañándola con sus mentiras, diciéndole que él es el amor de su vida, y lo único que quería de ti era sexo, nada más. Prometió, te bajó la luna, el sol y las estrellas, y lo único que te bajó fue los calzones, mija. Así es que vamos a dedicar eso que nos dice. Oye, mi reina, porque el amor nunca. Porque el amor no engaña. Vamos a agarrar la pareja. Vamos a agarrar todo el mundo en la pareja y nos dice. No engaña. Para todas las niñas, no creas en sus promesas. Te dejo llorando, te ha ido feliz. Tú le diste todo y te subió el loco, diciéndole a todos que no te quería y no volvería a ti. Qué pena me diste, saber que Y eso que se basa lloras, que sufres. hasta Tizayuca. ¿Cómo? El tema que se baila en todos lados, en la micro, en el Mexibus, en el telebús, en el cablebús. Y te dejo así. Él tiene sus hijos, tiene una familia. No la dejaría por estar conmigo y hacerme feliz. Qué pena me diste, saber que aún no quieres, que lloras, que sufres y mueres. ¿Cómo se llama? ¡Ay, amor! Ese Fernando no te merece. ¡La que de vida! Escúchalo, siéntelo.
16 aniversario de Anubis. ¡Una máquina! ¿Cómo dice? Se acaba. No, amor. No cometas el mismo error. Oh, Sin saber lo que es amor. Vamos a trabajar un tema más y viene la participación de investigado. Bueno, soy Nacho Bravo, queremos decirles rapidísimamente, vamos a hacerles una cordial invitación con unos detalles sobre sus señales. Qué bonito fondo musical, regrésame por favor para anunciar ese gran evento el próximo viernes 19 de abril. 19 de abril, claro que sí, Ah, claro que sí, ahorita la ponemos como chingadas, no. 19 de abril, allá en Hidalgo, en Tlalnepantla, Hidalgo, la participación de la Fuerza F, como cuando aquellos ayeres que se la vieron, Sonido Fantasma, del señor César Juárez, la participación del señor, claro que sí, Manuel Perea, Sonido Fascinación, la participación del sonido que nació grande, sonido fanático del Lalo. ¿Cuántos años no se hizo grande ese gran proyecto del señor Eduardo Cruz?